با عرض سلام خدمت عموم خواهران و برادران مکرم ایمانی، مجلس فقری امشب رو با قرائت فاتحه‌ای آغاز می‌کنیم. برادر مکرم امیر علی خان لباف، بفرمایید. از جهت توسل و اتصال به روح پرفتوح قطب العارفین و ملجأ السالکین و ملاذ المؤمنین حضرت آقای حاج دکتر نور علی تابنده مجذوب علی شاه قدس الله مرقده الشریف الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال الله الحكيم في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم. آیاتی از سوره النحل خدمتتون تلاوت شد که به طور مفصل در مورد پیمان بستن با خداوند و اهمیت این پیمان و عهدی که هر فردی با پروردگار خودش منعقد میکنه و به لحاظ اخلاقی باید متعهد باشه بهش و اون رو زیر پا نیندازه، در این باره گفتگو میکنه و این مجلس به این امر اختصاص پیدا میکنه که این آیات بیان بشه انشاءالله. بفرمایید. Say it recited the verses from Surah Quran in name of bees, and these verses in this surah are regard to the making pact with God.
and the importance of making a pact with God, and the importance of staying steadfast with regard to the pacts that you make, that you mustn't break the pacts that you make with God. So today, the classes will be based on this verses. Heute hat Sayed einige Verse aus der Sure Die Biene rezitiert aus dem Koran. Und hier geht es um den Pakt, den ein Mensch mit Gott schließt. Und zwar hier geht es um die Wichtigkeit des Paktes und vor allen Dingen auch darum, wie wichtig es ist, dass wenn man diesen Pakt eingegangen ist, man zu diesem Pakt auch steht und alle Schwierigkeiten, die auf einen zukommen, die diesen Pakt eventuell lösen könnten, dass man dort widerstandsfähig dagegen ist und diesen Pakt nicht auflöst. می‌فرماید من عمل صالح را هر کسی که عمل صالح انجام بده، من عمل صالح، وقتی می‌فرماید من یعنی هر کس، بعد تصریح میکنه من ذکر ناونس، چه مرد باشه چه از خانوم ها باشه چه از آقایان باشه، هر کسی که عمل صالحی انجام بده، من ذکر ناونس و هو مؤمن، در حالی که از روی ایمان این عمل رو انجام میده، در حالت ایمان، یعنی تفکیک جنسیتی وجود نداره، تساوی جنسیتی وجود داره، تفاضل جنسیتی وجود نداره، اینکه مرد برتر از زن باشه، زن برتر از مرد باشه و این حرفا نیست، تساوی جنسیتی، اما از این که مرد باشه یا زن باشه، وقتی عمل صالح انجام میده از ایمان، نه از روی ریا، نه از روی تقلب، نه از روی حق بازی، نه از روی نفاق، از روی صدق و صفا و ایمان، این شخص اما از این که زن باشه یا مرد باشه، یک جسمی داره، یک جانی داره و یک روانی داره، یک انسان زنده است، اما اتصال پیدا میکنه به رسول خدا یا به وصی رسول خدا، و به سبب این اتصال یک جریان انرژی حیاتی، یعنی وایتال انرژی، در وجودش ساری و جاری میشه، یعنی زنده میشه، یه زندگی پیدا میکنه با یک انرژی حیاتی که سابقا این رو نداشته، دیگران هم ندارن. این تعبیریه که در واقع از بیعت انجام میشه، چنان که عرض کردم خدمتتون، مانند اتصال بین یک سیم هادی با یک سیم حامل جریان الکتریکیه که اون وقت باعث میشه در این سیم هادی جریان الکتریکی برقرار بشه. قبلا نداشته، به سبب این اتصال برقرار میشه. بفهم. So here the Sayyid said the verses regard is said that anybody does good deeds, and here anybody means it doesn't matter if you're a man or a woman. So here in this point, it says anyone does good deeds in faith. So in regards to faith, man and woman are equal in regard to the faith, and here the good deeds refer to making a pact with the representative of God. And so here in the Quran is talking about Prophet Muhammad. And the Quran says that anybody who makes a pact with the prophet of God or representative of God, what this is actually considered a good deed. And when, and if this is made in good faith or good intention, pure intention, then this in effect creates an energy within the person who is making this pact. So it is so in effect the person by making a pact with the representative of God becomes connected to the divine energy that is running through the representative of God.
So it's like a wire becoming connected to a conductor. The conductor has this current, and when the wire is connected to that conductor, the electricity runs through the wire. So it's in a similar way, when the person makes a pact with the representative of God, the representative of God is a conduit of the divine energy. And then by making this pact, that person becomes connected to this divine energy, and this divine energy runs through the person. And this, in effect, gives him a different type of life force running through them, a divine life force. And this helps the development of the soul's aptitudes. So this is what the Quran is referring to. In diesen Versen wird doch davon gesprochen, dass die Menschen gute Taten vollbringen sollen. Und zwar werden hier alle Menschen angesprochen, sowohl Frauen als auch Männer. Das heißt, es gibt hier keinen Unterschied zwischen Frauen und Männern und es gibt hier keinen Unterschied im Hinblick auf den Glauben. Das heißt, im Glauben sind Frauen und Männer gleichwertig. Und hier sagt der Koran, dass alle Menschen gute Handlungen, gute Taten vollbringen sollen und diese guten Taten ihnen wieder selbst zugutekommen werden. Und hier explizit wird auch gesagt, dass eine der sehr guten Taten diese ist, dass man einen Pakt eingeht mit dem Repräsentanten Gottes auf Erden. Hier in dem Fall im Koran ist natürlich der Prophet Mohammed gemeint, mit dem Pakt eingehen. Und zwar, was passiert, wenn man diesen Pakt eingeht? Wenn man diesen Pakt eingeht, dann ist es so, dass der Repräsentant Gottes auf Erden wie ein Leiter fungiert, also wie ein Leiter, der die göttliche Energie sozusagen durch sich fließen lässt. Und wenn ein Mensch nun diesen Pakt eingeht, dann ist es so, als ob ein leitfähiger Draht beispielsweise verbunden wird mit diesem Leiter und dann dieser Draht dann natürlich auch diese Energie, diese göttliche Energie durch sich durchfließen lassen kann. Das heißt, der Gläubige oder die Gläubige kann dann dadurch, dass sie diesen Pakt eingeht, dann diese göttliche Energie durch sich fließen lassen, die dann wie eine Lebensenergie ist und diesen Menschen dann verändert, zum Guten verändert und die innere Lebenskraft dann sozusagen auch zum Guten sich ändert. Und dieses ist hier oder wird hier in diesen Versen beschrieben. عرض کردم که هر فرد آدمیزادی یک جسمی داره، یک جانی داره و یک روانی داره. این روان حقیقت هر انسانی رو تشکیل میده که در قرآن ازش به روح تعبیر شده و به نفس تعبیر شده، همون روانه. یعنی آدم همین این روانه که یک پیکر عنصری داره به نام جسم و یک پیکر انرژتیک داره به نام جان. و قرآن مجید میفرماید ما عندکم ینفد و ما عند الله باق، یعنی باقی. باقی یعنی چیزی که پایداره، چیزی که ثبات داره، چیزی که از بین نمیره. اون چیزی که شما داری، یعنی هر آدمی داره، یعنی هر روانی، هر آدمی که روانه، روحه، این دارای یک جسمه و دارای یک جانه. اما این جسمش ناپایداره و جانش هم ناپایداره. جسم و جان ناپایداره. جسم و جان میره و روان لخت و عریان باقی میمونه. اما وقتی که انرژی حیاتی، اون نور، نور الله، به سبب اتصال طالب بیعت به گیرنده بیعت یعنی رسول خدا یا جانشین رسول خدا، وقتی به این نیروی
الهی به این نور خدایی اتصال برقرار میشه، روان یک پیکر جدید پیدا میکنه، دیگه لخت و عریان نیست، یک پیکر تازه پیدا میکنه، پیکر انرژتیک که از بین نمیره، باقی میمونه، باقی، چون دائم از طرف خدا تغذیه میشه. پس میفرماید ما اندکم، هر چیزی که جزء ابواب جمعی وجود شماست، یعنی جسم و جانتون که همراه با شما یعنی روح هستش، ینفدو یعنی فدا میشه، یعنی پایدار نیست، از بین میره، پودر میشه، از بین میره، مانند یک شمع و شعله شمع، شمعه وقتی که سوخت و از میون رفت، شعلش هم باهاش از میون میره. این کارخانه جسم وقتی فعالیت هاش متوقف شد، جان هم خاموش میشه، 37 درجه حرارت بدن از بین میره، سرد میشه، تموم میشه. ما اندکم ینفدون، اون چیزی که پیش شماست ناپایداره، دچار آنتروپی میشه، آنتروپی که فرسودنیه. اما ما اندالله باق، اون وایتال انرژی که منبعش خداست و شما بهش اتصال پیدا میکنید، اون مگو آنتروپیکه، یعنی ابدیه، پایداره، باقیه، هیچ وقت از بین. بفرمایید. So Sayyid said that each of us are made of a body. We all have a body, and we have a life. So which is so we are a live being. We have a body, but within that is the, our own reality, which the soul or and the Quran calls ruh or nafs sometimes. And this soul, it is what is our essence. And so we have this, but the reality is that when the body, when we die, the body is and decomposes, and the life is gone. What's left is the soul, and is it and so the naked soul is what's left, and is the only eternal part of it. But when a person makes a pact with a representative of God, like Prophet Muhammad, or Prophet Muhammad's successors, what this happens is that during this making the pact, this person becomes connected to divine energy and this light, divine light. And this acts like a container or another layer for the soul. The soul therefore is no longer naked when the body dies and the life gone. So this layer is continuously active because it's connected to divine energy and it's always with the soul. And this is what the remaining part of the soul. And so when the person dies, this part is always eternal. It always remains. And so this is what the Quran is referring to. Sayyid gave an example for candle. So when the candle is made of wax, and when the wax is finishes, the light, which is the it dies, the light goes away. So it's just like the body and the life itself. But but when somebody is connected to this light, then there's the soul. This soul is protected by this light, and this light is always around it and protects it, and acts like a layer of protection for it. So this is what the remaining part of a person is when someone is decides to make a pact with a representative of God. And so this is what the Quran is referring to. Der Mensch besteht ja aus einem Körper und einer Seele. Dieser Körper kann natürlich verfallen, die Seele an sich wird aber nicht verfallen. Die Seele wird da bleiben. Das ist sozusagen das tiefste, innerste eines Menschen, die Essenz des Menschen. Und diese Seele wird dann den Körper natürlich überstehen und dann in das Jenseits übergehen. Wenn nun
ein Mensch sich in Lebzeiten verbunden hat mit der göttlichen Energie durch den Repräsentanten oder durch einen Repräsentanten Gottes, dann ist diese Seele mit dieser Energie, mit dieser Lebensenergie, dieser göttlichen Energie verbunden. Und was dann passiert ist, dass wenn der Körper stirbt und die Seele sozusagen ins Jenseits eingeht, die Seele verbunden ist mit dieser Energie und diese Energie sich um diese Seele herum legt und diese dann sozusagen führt, zu sich ziehen kann. Man kann es sich so vorstellen, dass wie wenn man eine Kerze nimmt und diese Kerze anzündet und diese Kerze langsam niederbrennt. Dieses Wachs ist dann wie der Körper, der langsam vergeht. Und dieses Feuer ist dann wie die Seele, die erhalten bleibt. Und die Seele wird dann dementsprechend, wenn der Körper vergangen ist, also gestorben ist, wird dann diese Seele, wenn sie vorher verbunden war durch diesen Pakt mit dieser göttlichen Energie, wird die Seele umhüllt von dieser Energie und zu der göttlichen Energie gezogen. فرض بکنیم که یک پروژکتوری هست، چراغی هست و این سیمش به پریز برق متصله و پیوسته روشنه و روشنایی داره. وقتی ما اینو در نظر بگیریم با یه شمعی یا با یه مقدار هیزم که مثلا روشن میکننش یا یه مشعلی که در شب این رو روشن میکنن، این مشعل خاموش میشه، اون هیزما میسوزه و تموم میشه، روشناییش محدوده برای یه مدت زمان کوتاهیه. اما این پروژکتور که به منبع دائمی الکتریسیته وصله همیشه نورافشانی میکنه. حال در اینجا قرآن نکته ای که بیان میکنه اینه، میگه به سبب عمل صالحی که شما انجام میدید، این عمل صالح در اینجا اتصاله، این اتصال که برقرار میشه، این جریان انرژی حیاتی در شما جریان پیدا میکنه و یک پیکری، یک قالبی، یک شبهی برای روح و روان شما به وجود میاد که ابد مدت همیشه هست، مثل جسم و جان نیست که الان باشه بعد نباشه، این همیشه هست. اما یه شرط داره، شرطش اینه که ما این در واقع سیم اتصال خودمون رو به اون پریز منبع برق همیشه متصل نگه داریم، قطعش نکنیم، بیرون نکشید. این انرژی دائم در همراه با روح و روان ما هست، مشروط به این که ما بیعتمون رو نشکنیم، مشروط به بقای بیعتمون. و آیه قرآن این رو تصریح میکنه، میفرماید ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قلیلا، یعنی مفت مفت بیعتی رو که، پیمانی رو که، عهدی رو که، عقدی رو که با خداوند منعقد کردید، با ولی خدا، با رسول خدا، با وصی رسول خدا منعقد کردید، زایعش نکنید، زایعش نکنید.
این اتصال رو حفظ کنید، یعنی به شرایطی که این پیمان ایجاب میکنه برای شما متعهد و پایدار باشه، پایبند باشه. اگر شما پیمانتون رو بشکنین، خب دیگه پیمان شکسته میشه، قطع میشه. ولا تشترون، یعنی نفروش، یعنی چون عرض کردم بیعت مانند خرید و فروش، مانند داد و ستده. این سرمایه‌ای که اندوختید رو مفت نبازینش، مفت نبازینش. به هر قیمتی که بخواین بفروشینش ضرر میکنه. اگه بگن آقا این پیمان رو زیر پا بذار، ما به شما فلان منصب رو میدیم، ما به شما فلان لقب رو میدیم، ما به شما فلان جایگاه رو میدیم، اینا مفت نمیارزه، چون همش فدا میشه، همش فنا میشه، از بین میره. اون انرژی حیاتی که تا ابد با آدم باقی میمونه اگر آدم بر سر پیمانش ببینه. ثمن یعنی قیمت، بها. آدم میره یه دونه خودکار بخره، میپرسه قیمتش چنده، بعد پولش رو بده تا خودکار بگیره. ببین به این میگن ثمن. حسین سه نقطه. قلیل یعنی اندک، یعنی این پیمانی رو که، این بیعتی رو که با ولی خدا بستید رو به بهای ناچیز مفت نفروشید، به هر قیمتی که به شما بدن مفت گرفتن، زد زایش کرد. بفرمایید. So say it gives an example. It says imagine looking at the candle and the candle, the wax and the light of from a candle, or you have a fire from a firewood and they both are giving light. Compare this with the projector light that is giving light. Now with the candle and the firewood, when the firewood's finished and the light, the fire's light will go out, and when the candle, when the wax is finished, the light will go out. But the projector will always give light as long as it's connected. So it is so the projector's light is much long lasting, and this is an important point. So Said said that the only condition is for the projector light to give light is that it needs to be connected to the electricity supply. This is the condition. As long as it's connected to electric supply, the current runs through it, and the bulb gives light. And this is a very important condition that in effect Said says. Regard the analogy is using for giving a pact with the prophet or representative of God, because when you become make a pact with the representative of God, this divine energy it creates a layer around your soul, and this is always with you, and even when you die and the body and the life are gone, it's still with the soul as long as you keep the condition for the pact, as long as you don't break the pact. Once you break the pact, then this layer of protection goes away. And the Quran says that they don't sell this thing, because the pact is bayat, and bayat also means like a transaction. So he says, the Quran says, don't sell this cheap. And what is in effect saying, say, this is priceless, don't sell it at all. So don't do anything that breaks this pact. So for example, someone says, oh, break this pact, I'll give you a certain position, certain amount of money, certain income, certain you know, house, whatever it is. Whatever you sell it for is you sold it too cheap, because everything you buy, you try to replace it with is not eternal. It will all go away. The only thing eternal is this lighter layer of light which surrounds your soul. But when you break the pact, then you in effect you've lost something eternal. And whatever you sell it for in the material world, you sold it too cheap, because everything is will become will just will be gone when you die. So this is that's what the Quran says. Don't sell this thing cheaply. Don't break the pact. Do not break the conditions of the pact that you've made. So this is the Quran advice to those who make a pact.
Wenn man sich nun wieder die Analogie der Kerze mit dem Feuer anguckt, dann sieht man natürlich, dass die Kerze, das Feuer der Kerze, langsam die Kerze, also die Kerze, das Wachs langsam verbrennt, langsam schmilzt und dann die Kerze irgendwann mal ausgeht, weil kein Wachs mehr vorhanden ist. Wenn man auf der anderen Seite sich beispielsweise eine Feuerstelle anguckt, dann wird auch dieses Feuer irgendwann mal erlöschen, wenn beispielsweise kein Holz mehr vorhanden ist. Wenn man sich aber einen Projektor beispielsweise anguckt, dann sieht man, dass dieser Projektor immerwährend Licht abgibt, aber unter einer Bedingung, nämlich der Bedingung, dass sie angeschlossen ist an eine Stromquelle. Das heißt, dass sie verbunden ist mit Strom. Und genauso ist es auch mit einem Menschen. Das heißt, diese Seele des Menschen und das umgebende Licht, diese umgebende göttliche Energie wird so lange leuchten, solange dieser Mensch, diese Seele Verbindung hat, sprich diesen Pakt, den es eingegangen ist, nicht gebrochen hat. Solange also dieser Pakt nicht gebrochen ist, wird dieses Licht immerwährend da sein und immerwährend strahlen. Das heißt, hier betont der Koran, dass man diesen Pakt nicht brechen darf. Denn wenn man diesen Pakt bricht, dann ist diese Verbindung aufgebrochen und es gibt dieses Licht nicht mehr. Das heißt, dass hier explizit gesagt wird, dass egal was dir für diesen Pakt, also dieses Bay'at, diese Transaktion, die eingeschlossen wird, was immer dir für eine Transaktion, was immer dir dafür angeboten wird, für diesen ursprünglichen Pakt, den du eingegangen bist, dieses Tausend Geschäft niemals ein, egal was man dir anbieten sollte, egal welche Position, egal welches Geld, egal welche Machtstellung. Denn all diese Dinge, die man dir anbietet, sind alle vergänglich. Sie werden alle spätestens, wenn du von dieser Welt gehst und stirbst in dieser Welt, werden auch all diese Dinge nichts mehr wert sein. Das Einzige, was unendlich ist, unendlich in der Zeit ist, sprich immerwährend, ist dieser Pakt, den du mit dem Göttlichen eingeschlossen hast. Deswegen verkaufe niemals, unter welchem Preis auch immer, diesen Pakt, den du eingegangen bist, und verletze diesen Pakt nicht. Denn dieser Pakt ist das Einzige, was immerwährend ist. Dieser Pakt ist das Einzige, was dir bleiben wird. عرض کردم خدمتتون که رسول الله، رسول خدا، ایشون وارث آدم هستند، یعنی از آدم صفی الله یه میراثی به ایشون رسیده، یه ارثیه ای از آدم علیه السلام به جا مونده، اومده دست به دست تا رسول الله. اون ارثیه امانت الهیه. آدم علیه السلام حامل ودیعه امانت الهی بوده، حاملش بوده، اونو حمل میکرده. مثل اینکه یه صندوقی رو در نظر بگیریم که یه نفر این رو بگیره و حملش بکنه برای اینکه ببره برسونه به دست یکی دیگه و اون حملش کنه برای... پس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ایشون امین هستند. قبلا هم به ایشون لقب امین داده بودن، محمد امین. ایشون امانتدار الهی هست، امانت الهی رو حمل میکنن. از امین قبل از خودشون تحویل گرفتن به امین بعد از خودشون منتقل فرمودن و همینطور در طول زمان تا قیام قیامت. در
در قرآن از کسی که این امانت رو حمل میکنه به انسان تعبیر شده. عرض کردم که این امانت رو خداوند ابتدا عرضه کرد به کائنات و هیچ جزئی از اجزای کائنات حاضر به حمل این امانت نشد. انا عرضنا الامانت، قرآن میگه الامانت، یه امانت خاص ما ارزش کردیم، علی السماوات و الارض، به اجرام سماوی، به ساکنان اجرام سماوی که در کائنات هستند، و الارض، به ساکنان زمین، و الجبال و جانورانی که در کوه ها و غیره زندگی می کنند، به تمام اجزاء هستی عرضه کردیم. فابین ان یحملنها، حمل این رو نپذیرفتند، پرهیز کردند از قبول حملش. و اشفقن منها، یک باری یه این صندوقچه رو در نظر بگیریم که مثلا چند تن آهن پرس شده باشه و یه نفر بخواد اینو بگیره، میگه من نمیتونم، من این خیلی سنگینه برام، من از عهدهش بر نمیام، اگه اینو بذاری رو دوش من زیر فشار این خودم پرس میشم. و حمل هل انسان، انسان این رو حمل کرد. حال بر اساس اصول گرامر و دستور زبان عربی این الف لام یعنی انسان اینجا نوشته شده ال انسان، این الف لامی که بر ابتدای انسان اومده، واژه انسان، الف لام جنس اگر باشه یعنی نوع بشریت این رو حاملش رو، این الف لام جنس نیست، بلکه الف لام تعریفه، یعنی الف لام معرفه است، یعنی یک انسان حامل این بار امانته، یک انسان خاص یعنی رسول الله، و کسی که پیش از رسول الله این امانت رو حمل کرده به ایشون و کسی که بعد از اون، این الانسان این رو حمل کرده. پس آیه شریفه قرآن میفرماید ولا تتخذوا ایمانکم دخلا بینکم، یعنی این پیمانی رو که با ولی خدا میبندید، با رسول خدا میبندید، اینو زیر پا نندازید، این رو اسباب تقلب نکنید، اینو وسیله کلاهبرداری نکنی. با این پیمانی که بستید با رسول خدا، با الانسان، با وصی رسول خدا، برای خودتون جایگاه نتراشید و راه مردم رو سد نکنید به سوی خود. بفرمایید. Cool. So Sayyid said that Prophet Muhammad, as I mentioned in the Quran, he is a successor, or he carries an heritage that of Adam. So Adam was the first human being, and himself he carries the heritage of Adam. And this in the Quran, this heritage of Adam is the divine gift that God gave to Adam. And so Prophet Muhammad took this this heritage from his predecessor, and then passes to his successor. So this is a chain of connection that is passed from one representative to another representative all the way through time to Adam, who was the first human being. And this, in the Quran says that this divine gift, which is a treasure, was given to Adam for safekeeping. And so Adam was given this, but also the Quran says that every other creature in the cosmos was offered this and they refused. They said it is too heavy for us to heavy burden for us to carry. Only human being
accepted this gift. And here the Quran uses the word al-insan, which here it doesn't mean every human being. It means a. Here the word in the Quran means a human being. So a single human being accepted this, and this single human being was a. And so this single human being, at each time, a single human being carries this. And in effect, this was this lineage and this treasure was passed from Adam to his successor and so on to reach Prophet Muhammad. And Prophet Muhammad had this, and then he passed to his successor. And the Quran is mainly saying, don't break the pact with the presence of God. It's saying that don't break the pact with somebody who has this treasure, because this treasure, in effect, is priceless. And by connecting to his treasure, you become connected to this treasure, and then this and acts the layer of protection for you, the light. So this is what the Quran is saying, that we should not sell this pact with this person who carries this treasure. The treasure keeper, this person in Prophet Muhammad is called Amin, because he keeps his treasure in the safekeeping, and he gives it to another person, another Amin, another person for safekeeping. And this will continue to end of time. So this is what the Quran is talking about, the spiritual heritage that is passed from Adam and to his successors, all the way through Prophet Muhammad and from him to his successors. And this is the pact you make. So you make a pact with somebody who has this treasure and this gift, and therefore you become connected to this gift. So this is what the Quran is talking about in regard to the gift that they gave to Adam. Der Prophet Mohammed ist der geistige Nachfolger des ersten Menschen, nämlich Adam. Das heißt, dass der Prophet Mohammed ein Geschenk, ein göttliches Geschenk von seinem Vorgänger bekommen hat. Und dieser Vorgänger von seinem Vorgänger ein Geschenk bekommen hat, ein göttliches Geschenk. Und dieses geht zurück bis zu Adam, der der erste Repräsentant Gottes auf Erden war. Nun, dieses Geschenk, was Adam gegeben wurde, ist ein Geschenk, was vielen Wesen am Anfang der Zeit angeboten wurde. Aber alle Wesen haben gesagt, dass dieses Geschenk eine zu große Bürde für sie ist und sie dementsprechend dieses Geschenk nicht annehmen können und wollen. Außer der Mensch. Der Mensch hat dieses göttliche Geschenk angenommen und hat sich dieser Verpflichtung auch angenommen. Und hier ist es wichtig zu wissen, dass es sozusagen nicht alle Menschen, also die Menschheit als Ganzes war, die dieses angenommen hat, sondern ein Mensch, der dieses angenommen hat. Und dieser eine Mensch, der dieses angenommen hat, dieses göttliche Geschenk, war Adam. Und Adam hat es seinem Nachfolger weitergegeben. Und dieser Nachfolger hat es seinem Nachfolger weitergegeben, bis hin zur ganzen, also diese ganze Kette kann man weiterverfolgen, bis hin zum Propheten Mohammed, der dann dementsprechend der Nachfolger in dieser Kette Adams ist, der dieses Geschenk, dieses göttliche Geschenk angenommen hat. Und der Prophet Mohammed hat dieses göttliche Geschenk dann dementsprechend an seinen Nachfolger und an die Nachfolger danach weitergegeben. So dass es immer zu jeder Zeit einen Repräsentanten Gottes auf der Erde gibt, der oder die dieses Geschenk innehat, dieses göttliche Geschenk, und dementsprechend er oder sie der Repräsentant Gottes auf Erden ist. Und der Koran betont hier nun, dass man, wenn man einen Pakt eingegangen ist mit diesem Repräsentanten Gottes, man mit diesem Geschenk, diesem göttlichen Geschenk dann auch natürlich verbunden ist und man sollte niemals diesen Pakt brechen, niemals diese Verbindung zu diesem Geschenk dementsprechend brechen, denn sonst hätte dies sehr schlimme Folgen für einen. Man sollte also immer an diesem Pakt festhalten, wenn man diesen Pakt eingegangen ist. یعنی یک کسی که مخالف محمد رسول الله که امین خداونده که امانت خدا نزد ایشونه،
میاد با ایشون مبارزه میکنه، لشکر میکشه، میاد مبارزه میکنه، میخواد ایشون رو از بین ببره، میخواد اسلام رو از بین ببره، میخواد قرآن رو از بین ببره، با ایشون میجنگه، بعد دچار هزیمت میشه، فرار میکنه میره. اما یکی این کار رو نمیکنه، میاد و ظاهرا دست به دست رسول اکرم میده، میگه من اومدم مسلمون بشم و میخوام تابعیت حاکمیت شما رو هم قبول بکنم، میخوام بیام در مدینه و در خدمت شما باشم و با شما پیمان میبندم، با شما بیعت میکنم، با شما عقد میبندم. این در کنار رسول اکرم و به عنوان این که در کنار رسول اکرمه و به عنوان این که خودش دست به دست رسول اکرم داده و با رسول اکرم بیعت کرده، این اگر از روی نفاق اومده باشه یا از روی نفاق نیومده باشه، از روی ایمان اومده باشه اصلا، اما خریده باشنش. دشمن درش نفوذ کرده باشه و او روح خودش رو به شیطان مفت مفت فروخته باشه. وقت این شخص بدترین ضربه ها رو میزنه به رسول اکرم و به پیروان رسول اکرم و به دین خدا. چرا؟ برای این که هر دشمنی که انجام میده به نام خودش انجام نمیده و به نام دشمنی با رسول اکرم انجام نمیده، به نام رسول اکرم انجام میده. همه بایدها و نبایدهای ضد ارزشی رو به عنوان این که نظر رسول اکرم اینجوریه تو ذهن مردم جا میندازه و این رو قرآن مجید ازش به صدو عن سبیل الله تعبیر، یعنی کسانی که راه خدا رو سد میکنن و پیروان راه خدا رو در مسیر انحرافی میندازن و ورطه و پرتگاه ساقط میکنن. ولا تتخذوا ایمانکم دخلا بینکم، یعنی ایمان عرض کردم خدمتتون در مجالس فقری قبلی جمع یمینه و یمین یعنی دست راست، دست راست هر کس. ایمانکم یعنی پیمانهایی که با رسول خدا بستید، بیعتهایی که با رسول خدا بستید و با ایشون دست دادید. دست راستتون رو دراز کردید تا رسول خدا دست راست شما رو بگیره و بفشاره و بیعتتون اینطوری اعتبار پیدا. این بیعت رو زیر پا نندازید وسیله تقلب قرارش ندی، برای اینکه میفرماید فتزل قدمون بعد از ثبوتها، تمام کسانی که با ثبات قدم اومدن در اطراف ولی خدا جمع شدن و جان فدا بودن برای ایشون، یک عده‌ای پراکندهشون کردن، متفرقشون کردن، دورشون کردن، برای اینکه میخواستن پشت ولی خدا رو خالی کنن، اطراف ولی خدا رو خالی کنن، به نام خودشون نکردن، گفتن ولی خدا میگه شما برید.
و راهی رو که ولی خدا نشون میداد اینها سد کردند و مردم رو دچار تفرقه و انحراف کردند. فتزل قدمون بعد از ثبوتها، یعنی زل یعنی لیز خوردن، سر خوردن، یعنی پوست موز انداختند زیر پای کسانی که با ثبات قدم اومده بودند برای اینکه جانشون فدای ولی، و اینها به نام ولی خدا اونا رو لغزوندن، پوست موز انداختن زیر پاشون، اونها رو دچار تزلزل کرد، اونها رو دچار زلت کردن، یعنی لغزش، زیر پاشون رو خالی کردن، ما لیز خوردن. بعد قرآن میفرمایند و تدوق و سوق به ما صدت تم ان سبیل الله، صد کردید را به نام خدا، به نام ولی، به نام رسول، و بزرگترین ضربه رو زدید به رسول خدا، به وصی رسول خدا، به دین خدا. بفرمایید. That's cool. So it says that someone like Prophet Muhammad, who is carrying this heritage, this gift, the divine gift, there are people who rise against him and are his enemies. They want to eradicate Prophet Muhammad, but they raise an army in order to defeat Prophet Muhammad, and they lose in the battle and the struggle, and they go away. But these people are not the people who do the most damage. The most damage are done to Prophet Muhammad's mission are those who come to Prophet Muhammad, say that after losing in the battle, and say, okay, we want to become your make a pact with you, and they make a pact either under false pretenses, or initially they make a pact with good intention, but then they sell the alliances, allegiances to the enemy. So these two groups, the hypocrites who came initially with a bad intention, and those who came with good intention, but then again sold the soul to the enemy of Prophet Muhammad. These two groups who made the pact with Prophet Muhammad caused the greatest damage to Prophet Muhammad's mission, because these two groups of people, what they do is in effect they block the Prophet Muhammad's mission, and in effect they misdirect the true followers of Prophet Muhammad and misguide them. And they do this not in their own name, they do it in the name of Prophet Muhammad. They say, okay, no, we have made a pact for Muhammad, we know Prophet Muhammad, and it is from his words that we are saying that you should do this. So in effect, they lie in the name of Prophet Muhammad, and from this, and the fact, and because people accept that they saw them, they make a pact for Muhammad, they can't imagine that these people would lie in the name of Prophet Muhammad, but they do that. And by these false pretenses, what they do is in effect misguide the whole community of Prophet Muhammad and whole Islam itself. And the Quran refers to these people as people who block the path of Islam. Not only that, they divert the path to a different path. And in effect, it's like making them the people who follow Prophet Muhammad slip. So in effect, they misguide the true beliefs of Prophet Muhammad through their deviousness and through the hypocrisy. And these are the, in effect, have caused the greatest amount of damage to Islam since the Prophet Muhammad time, and do so today as well. So this is what the Quran is saying, that there is warning against these people and saying, don't do this, don't break the pact that you make Prophet Muhammad for worldly things, because you're selling this pact, that don't sell it cheaply. And he's criticizing these, and also says that these people caused the greatest damage to Prophet Muhammad's mission. Nun gibt es Menschen, die diesen Repräsentanten Gottes, hier in dem Fall dem Propheten Mohammed, natürlich feindlich gesinnt sind und gegen ihn ankämpfen wollen, ihn sogar offen herausfordern. Und diese sind gar nicht das größte Problem, denn wenn es dort eine Auseinandersetzung gibt und sie verlieren, dann haben sie verloren und dann sind sie nicht mehr
mehr auf der Bühne zu sehen, sozusagen. Also sie haben ihren Kampf schon verloren gegen den Propheten Mohammed zum Beispiel. Das heißt, sie sind gar nicht das große Problem. Das Problem sind die Leute, die dann gesehen haben, dass sie keine Chance haben gegen den Propheten Mohammed und dann unter falschen, unter sozusagen einer Lüge, den Pakt mit dem Propheten Mohammed dann eingegangen sind und so getan haben, als ob sie ernsthaft daran interessiert sind, dem Propheten Mohammed zu folgen. Die sind das Problem. Oder andere Menschen, die tatsächlich am Anfang mit einer guten Absicht den Pakt mit dem Propheten Mohammed eingegangen sind, aber dann im Laufe der Zeit sozusagen diesen Pakt verkauft haben, vergessen haben oder gebrochen haben. Diese Personen sind das Problem. Warum? Weil sie sozusagen die Gemeinschaft des Propheten Mohammed von innen heraus dann erodieren und kaputt machen. Weil sie die Aufgabe, die Mission des Propheten Mohammed dann von innen heraus kaputt machen und zerstören und dort Steine in den Weg legen. Deswegen sind sie das viel größere Problem. Denn diejenigen, die von Anfang an schlechte Absichten hatten, die versuchen natürlich von vornherein Unruhen in die Reihen des Propheten Mohammed zu bringen. Und diejenigen, die den Pakt verkauft haben, also gebrochen haben, die anfänglich aber mit guten Absichten dorthin gegangen sind, sie verwirren auch die anderen Menschen, so dass es dann so ist, dass die wahren Muslime, die Menschen, die wahrhaftig den Pfad des Propheten Mohammed gehen wollen, dann ausrutschen, so als ob man eine Bananenschale vor ihnen hingelegt hat und sie es ohne zu wissen auf dieser Schale ausrutschen und dann herabfallen, niederfallen. Und dieses ist das Problem, dass wenn diese Menschen sehen, dass Leute, die den Pakt eingegangen sind mit dem Propheten Mohammed, auf einmal völlig abwegige Dinge sprechen. Sprich, sagen, der Prophet Mohammed hat dieses und jenes erzählt, was aber eine Lüge ist, was überhaupt nicht stimmt, dann denken andere Menschen, die den Pakt frisch eingegangen sind mit dem Propheten Mohammed, dass diese Menschen doch niemals lügen würden über die Aussagen des Propheten Mohammed. Und diese Menschen folgen dann diesen anderen Menschen, folgen dann diesen Heuchlern und werden dann in die Irre geleitet. Und wenn dann so viele Menschen in die Irre geleitet werden durch einige wenige Heuchler, dann gibt es dieses große Problem in der Gemeinschaft des Propheten Mohammed. Und dann gibt es das Problem, dass die Mission, die Aufgabe des Propheten Mohammed dann natürlich verfälscht wird, in verschiedene Richtungen geht. Und das ist mit einer der Gründe, warum es so viele unterschiedliche Versionen des Islams sozusagen gibt. Weil dort so viel Heuchelei betrieben wurde, dass der ursprüngliche Pfad, den der Prophet Mohammed gelehrt hat, dass dieser verfälscht wurde und in verschiedenste Richtungen sich ausgebreitet hat. Und das ist das, was der Koran oder wo der Koran uns vor warnen möchte. Deswegen sagt der Koran, dass wir niemals den Pakt, den wir eingegangen sind mit dem Repräsentanten Gottes, mit dem Propheten, dass wir niemals diesen Pakt verkaufen sollen und niemals diesen Pakt loslassen sollen. برادر مکرم فرزاد خان بفرمایید شما. چشم قربان. دم به دم دم از ولای مرتضی باید زدن،
دست و دل در دامن اول ابا باید زدن، لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، این نفس را از سر صدق و صفا باید زدن. دم به دم، دم دم به دم، دم به دم، دم دم به دم، بی ولای آن ولی لاف از ولایت چون زنن، دمز اوصاف ولایت با ولا باید زدن، مولوایی از ولای آن ولی بر کرده ایم، تبلو در زیر گلیم و خرچه را باید زدن، جان علی، جان جان علی، جان علی، جان جان علی، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، این نفس را از سر صدق و صفا باید زدن، نفس خیر المرسلین است دان ولی کردگار، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتی، لا فتی، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتی، لا فتی، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتی الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. برادر مکرم سعید خان گودرزی فاتحة الاولیا رو قرائت بفرمایید. چشم، از جهت ترویح ارواح مطهره انبیا و اولیا، علل خصوص خاتم انبیا و ائمه هدا و فاطمه زهرا و جمیع مشایخ ائمه اثنا عشر، و از جهت ظهور و خروج حضرت صاحب الامر و الاصل و الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف، و از جهت ازدیاد قوت ظاهر و باطن جمیع راهنمایان دین، خصوصا حضرت آقای درویش وارسته، و از جهت ذکر دوام و فکر مدام جمیع اهل سلوک و اصلاح امور ظاهری و باطنی و گشایش سوری و معنوی و ازدیاد ذوق و شوق فقرای نعمت اللهی سلطان علی شاهی مجذوب علی شاهی، الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد،
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خواهران و برادران مکرم ایمانی، مجلس فقری در اینجا اختتام پیدا کرد. برادر مکرم فرزاد خان شما بفرمایید. آدم آمد دم دم آمد آدم آمد دم دم آمد حوا او را هم دم آمد حوا او را همدم آمد آدم آمد دم دم آمد حوا او را همدم آمد هاهو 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 هاهو
خواهران و برادران مکرم ایمانی، انشاءالله تا مجلس فقیه آتی خدا یار و یاور شما عزیزان باشه. از شما التماس دعا دارم و دعاگوی شما هستم. خدا نگهدارتون انشاءالله. یا علی.